Nyakaruga eyio eyio. Oo nebwate omonwa omonene. Eke. Nabo okiarenge iga. Eke kere magega yaye. Akana ngari maega. Agasi nini. Ako na akaguru. Egasi ya akaguru. Kabeire ekero kiabeire moteni ekeguru kiabeire gekorwa egetono. Gekorwa ekeguru okogenda ekero less kiaba egetono. Egasi ya egetono nere. Gekogokama. Oo. Igo oruambo narwo oro. Oruambo narwo oro. Narwo oro oruambo. Okwanekera obori. Egento naikerete na ekige. Ekige ng'aki? Ekige ekeri. Eke. Ekemunu na egasi. Kai. Ekemunu. Ase bono. Omoro. Ebinto bionsi bagotumia bia nyomba nabio.